Cä rɔ nyɔk ben yɛ kɛ cäŋ mɛ kɛ run waŋ mɛ. Kɛn nɛn bä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Gɔaa rɛl rɔ. Yɛn Nuɔr kä ŋuan diaal. Ɛ ner mal mi wä kä yɛn diaal. Cäŋ ɛ pan kɛ kɔn ni nan dhiec tɛ yiwä ca video yɛ kɔn record kɛ kui̱ ni maar. Mëë ci jiɛn kä kɔn naŋ wal. Kɛ wä kin ma bär. Kä mɛn täämɛ cakɔ yɛ jek kuɛ kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛn bä rɛ nyɔk ben kä yɛ kɛ cäŋ wal mi min thiec kä yɛ dämaarä kä nyimaarä diaal ɛn ɣöö mä nhɔakä jɛ gaat maar kɛ ciöt Kuɔth luaŋä kɛ go̱o̱rɛ nyimaarä mɛ. Ji̱ ram a bi video mɛ jɛ. Kuɛ like kä kuɛ share kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal bɛ kɛ wä jɛ. Liɛpɛ ni yɛ. Gaat maarä duɔ̱ɔ̱r mi cɛ ji̱ ŋɔ̱ŋ la naŋ jɛ rɛy nath. Tɔ̱ŋ bɛ te ram kɛl ma dee yiëë Kuɔth. Wä nyuɔth jɛ ɣöö nɛnɛ raamɛ kuc. Tɛ go̱r kɛ randɛ, tɛ go̱r randɛ mɛ. Ɣän bä ilar giseth ma tɔt kɛ kui̱dɛ. Mëë kuak lɛ ŋäc jɛ ɣöö jɛn ɛ te rɛy lɔkä kä te rɛy dhɔaar yɔl i̱ Nyirol. Kɛ 2001. Ci pay bäkɛl. Cä jiɛn kä Katum cɛ bɛ rɛy cieŋ tɛ maar ma ti puɔ̱nydɛ juey cɛ bɛ lor ala wä naŋ jɛ Katum. Mëë yɛ cop cä message mi tɔt cɛ bi jɛ. Tɛkɛ ciek dhɔaara mi mɔ jiɛ randa. Ci wur mi cɔal an Thɔɔr ci gɔaat. In ciek ɛn mɔ jɛn cɔal jɛ Nyayuɔɔk Tap. Ruɔ̱n mɔ jɛn ca kac ɛ thɔl. Cɛ wä nä ca naŋ nä Kakuma. Ni gua̱a̱rdan ni la naŋ la wa na moc kɛ ilac thi̱n mëë kɛ dhɔran kärɛ ni cop. Ɛn wani cikɛ wä rom kɛnɛ ciek ma mɛ nyɛ lɔkä. Ciek ma tɔt ma kaw. Cikɛ tekɛ ni̱n. Kukɛ la ruac kɛ la muɔ̱ŋkɛ. Ɛŋɔ cuɔ thiec ji̱n ciemɔ nyamaar, ɛn duɔ̱ɔ̱mɛ la ruac kɛ thok kä cieŋɛ. Ji̱n nyinikä. Ca jiö, ciemɔ ɣän nyala. Ji̱n nyala, u gɔaa lɔŋ ma ji̱n nyala. Ya thiec nyamɔ. Dhɔrun kä lak dirɛ. Cärɛ min te lɔw. Ca jiö nyamɔ, dirɛ ni ɣöö cɛ dee kul pa̱a̱r kɛ lɔw. Lɔw dirɛ lɔŋ. Ɛn jɛ nɔ ɛn. Malec, jama ɛn ta̱a̱ cäŋ, kanɛ jiɛn, kanɛ wä gua̱a̱r lätdä. Ɛn go̱o̱rä bɛ yuɔth thin ɛn mɛ. Kä rɛy gua̱a̱r lätdä wän mi bä la wɛ tekɛ noise mi di̱i̱t. Wanɔ, cuɛ jiö ma ji̱n nyala. Tɛkɛ nyaadun ma dhɔra. Nyamɔ tɛkɛ cɛ caŋ ni mi ciɛ kuɛn. Kɛ jɛn la ruac jɛ lɔŋ. Go̱o̱r derɛ loc lak derɛ gan manɛ tëë kɔn ɛ ba̱ny lak mɛ dan derɛ kɛ wä guil. Mɛ kɛnɛ thi̱n. Wanɔ. Cuɔ jiök kä kua cɔl di nyamɔ. Ci nyamɛ lar ciötdɛ ci wee nyamɛ jɛn cɛ lɛ nyɛ wi̱i̱ diw liep. Ciötdɛ nanɛ cɛ gɔ̱r nhial wanɛ mɛ kɛ video. Nya wi̱i̱ diw jɛn thi̱n. Tɛn tekä. Ok. Kä ɣän ciemɛ. Kɔn ciemɛ kɔn jiɛ ranä. Bɛ ilat dämanä kɛnɛ nyimanä ti kɔn te thi̱n ɛn täämɛ mänä mandiɛn. Ɣɔɔ ilat ciöt kɔ, ɛ jɛn ciemɛ yɔl inya yuɔt tawä. Ɛn nɔmɔ, ɛ gi̱cɛ kɛl mɛ cuɔ ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ jɛn tɛ tɛk ɣän mëë cä ben cuɔ ciöt wut mëë danɛ tekɛ kɛɛl, cuɔ ciöt ɛ gɔ̱r, lakin kɛ ɣöö ci dhɛmɛn. Cɛ wä, kä warɛgadan tëë kɛ ŋäm mëë ciötdɛ gɔ̱a̱th thi̱n cuɛ wä bath mëë wä mëë luɔc Katum. Ɛn wanɔ, cɛ thil gua̱a̱th mi cuɔ ŋäc kɛ cɔwdɛ. Kɛ ɣöö raan ɛn täämɛ min tɛɛrɛ ilɔ kä min dee mal jiök jɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱c kɛ cɔwdɛ. Kä wanɔ mɛ cɔwdɛ. Cɛ ciötdɛ cɛ pa̱r wee. Kɛ 205, tɛkɛ nyɛ dhɔra, mɛ ciek dhɔra bä. Nya wur mi yɔl mɛ yɛn kɔn arrest. Mi yɔl nyɛ may. Cuɔr wä nyɛ rum kɛnɛ ciek mɛ mɛ nyɛ lɔk kä bä kä Nairobi. Cuɛ ilɛn la̱r jɛ ɣöö nyam yɔl nya video, ciem yɔl nya video jɛn thi̱n jɛn rɛy lɔkä. Tɛn dhɔr yɔl Nyirol. Rɛw tɔ̱ mi la̱rä kä yiëë ciɛ ma gan maarä, kä nyiee maarä, kä dämaarä. Ɣöö nɛnɛ dir kɛ luä kɛ go̱o̱rɛ. Ma ram mi te tekä, cɛ rɛ mɛ yɛ kɔn lat cieŋ kɛ video nhiam, ma ram mi te tekä. Deri jiö gan mɔrä kɛnɛ thi̱n go̱o̱r kɛ ji̱ kɛn. Kä ma ram mi ci thil bä. Nɛy dee kɔn te kɛɛl kɛ jɛ. Der kɛ nyuɔ̱th gua̱diɛn ɣöö nɛ nɛy ti kɛnɛ thi̱n. Ram ɛ tɛkɛ thi̱n tɛkɛ kuay kɛ thiɛ kuay. Mä wiaa jiɛn video dee ma gat maar kuɛ a share. Khasatan ji̱ Nuer.tv, mä wiaa wä jiɛ share jɛ. Kɛ ɣöö yɛn cia tekɛ cia kɛ te nɛy ti ŋuan ŋän mi ta̱a̱ wanɛ mɛ thilɛ mi go̱o̱rä kä video mɛ. Go̱o̱rä ni nyimaar kä rɔadɛ ci ŋän a ran media. Mi bi la ruac kä media ŋän cia ŋän in cä la ruac kä media. Ɣän go̱o̱rä ni nyimaar mɛ kɛ ɣöö duundɛ cɛ ŋä ŋɔ̱ŋ. Go̱o̱rä jɛ bɛ ŋa̱c puc ɣöö ram mi te tek kɛ ram mi ci li̱w ma ram mi ci li̱w. Mi tɛ kuay mi te thi̱n. Kä di kɔ ŋa̱c mi tɛ kuay mi te thi̱n. Kä yɛn ci mar ni lɔw guɛy yɛn. Wurɛ danɛ ciɛ wä nuŋ ni gua̱a̱r danɛ ciɛ nuŋ thi̱n diɛw ni cɛ peny nɛ. Ɣöö ya nhɔn rɔ̱diɛn mëë dan kɛ ɣöö nɛn dee kɛ dap. Kä ji̱ raan mi ci raan naŋ ni gua̱a̱r danɛ te thi̱n. Kä cia te kuay kä yia dap yɛn ɛ jɛ. La gɔaa bä ɣöö nɛnɛ. Diri nɛy dee kɔn ya dieth kɛɛl kɛ jɛ. Dee rɔ̱dun la ŋa̱c yɛn ɛ kɛ. Kiɛ derɛ maar kɛ ɣöö mëëdan tɔ̱ go̱o̱r ni maar. Mɔ kɛl mi la nhɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱rä ɣöö nɛnɛ dee la̱rä kɛn mëëdan ni kɛn. Ɛn cä ikul ŋäth ɣöö nɛnɛ nɛɛkɔ tɔ̱ Lɔw ni Lɔw. Mi ya raan jiet mi yɛ dee cie dee naŋ yɛ mi pɛy ni jɛ kɛn. Ɛn nɔmɔ la gäy ŋä la car yɛ la dhal ŋä rɛy ruaacni rɛy tekädä. Nyin gua̱a̱th tɔɔdɛ mɛn bä pek thi̱n ɔ. Gaat maar lua̱ŋä kuɛ share kä kuɛ like. Ɣöö bɛ kulɛ cup kä nɛy ti ŋuan. Ɛn bä pek wanɔ. Cäŋ ëëdan ka ruac ɛlɔ̱ŋ, lakin walɛ tɔ̱ŋ cä ruac ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kui̱dɛ. Jɛn nyam nyin cɔal i̱ Nyawi̱c Diw Liep Ruɛɛ. Cär mɛ yɛ kɔn la rɛy cäŋ i̱ nyin kɛ amara min di̱t ni jɛn. Ɛn bä pek wanɔ. Nyin ciötdä ni nan bä cɛ lɛn gɔ̱r piny. Cɔal ŋa Diw Riɛk Diw Liep Ruɛɛ. Thank you.